Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam dan bahagia. Perkenalkan, nama saya Ana Marfuah, NIM 2018-008098, Prodi Manajemen dari Padepokan 144 KKN UST 2021-2022. Dengan lokasi KKN Desa Ngerancang, RT 78, RW 11, Bleberan, Playen, Gunung Kidul, Daerah Istimewa Yogyakarta. Dengan dosen pembimbing lapangan, Ibu Rina Setianingsih, SPD, MPD. Di sini saya akan menjelaskan mengenai etika batuk atau bersin yang baik dan benar. Apakah kamu tahu etika batuk atau bersin yang baik dan benar? Saat batuk atau bersin, terjadi pelepasan virus atau bakteri ke udara, sehingga dapat menularkan kepada orang lain. Tetapi, kamu dapat mencegahnya dengan cara etika batuk atau bersin yang baik dan benar. Seperti berikut ini. Yang pertama, tutup mulut dan hidung menggunakan tisu atau sapu tangan pada saat batuk atau bersin. Seperti ini. Tisu yang sudah digunakan, jangan lupa dibuang ke tempat sampah. Yang kedua, apabila tidak ada tisu atau sapu tangan, kamu bisa menggunakan lengan bagian dalam. Seperti ini. Yang ketiga, kamu juga bisa menggunakan masker saat batuk atau bersin. Yang keempat, setelah batuk atau bersin, jangan lupa cuci tangan menggunakan air yang bersih dan sabun, atau kamu bisa menggunakan pencuci tangan berbasis alkohol. I can take you far, far away, far enough for us to disappear. Should you feel a little scared, know that I'm still right here. It will be a little bittersweet. It might even feel a bit surreal. Just see the stars run past you as you drift apart in the air, like the leaves riding on the autumn breeze, like the days gone too far for us to seize. We move on and live it as it is, but once in a while, let the mari terapkan etika batuk atau bersin yang baik dan benar, agar tidak menyebarkan ribuan bahkan jutaan kuman kepada orang di sekitar kita. Saat ini, penanganan COVID-19 bukan hanya menyembuhkan pasien yang sudah terjangkit, tetapi juga menjaga orang yang sehat agar tidak ikut terinfeksi COVID-19. Kunci utama untuk membentengi kita dari COVID-19, salah satunya yaitu etika batuk atau bersin yang baik dan benar. Saat pandemi COVID-19 ini, jangan lupa terapkan 5M dalam kehidupan sehari-hari. Yang pertama, memakai masker. Yang kedua, menjaga jarak. Yang ketiga, mencuci tangan. Yang keempat, menjauhi kerumunan. Yang kelima, mengurangi mobilitas. Jaga diri, jaga keluarga dari COVID-19. Stay safe and healthy. Terima kasih, salam dan bahagia. I can take you far, far away, far enough for us to disappear. Should you feel a little scared, know that I'm still right here. It will be a little bittersweet. It might even feel a bit surreal. Just see the stars run past you as you